Man kam si erjabaten, palokenndu simalung rayat gendangna. Man kita anak beru, pekena sabe, adi enggo kari bas panggungna. Kalak Pinem, ku jenda kam ras pincawan, sinurat, simenjerang. Oh, bage tuhu. Turun sembuyakndu Pinem pincawan arenda kam. Sembuyak Pinem, bage ia, ersada nge kita, nak. Ya, adi enggo kam tedis kerina kalimbubu kami Sibaya mergana, apa pe la kam erndobah. Enggo ngapit kerina turin sembuyak seninandu, Pinem pincawan, sinurat, simanjerang. Bage pe turin sepemeren, separibanen, sepengalon ras ndalanen. E maka bas pemena apai kam mereken kata pengalo-ngalo, arih-arih kam mama ras impal kami anakndu e. Jakoda kalam. Bahar. Faisal. Aloken ko lebe mi e, arih kena, ban kena lebe kata pengalo-ngalo. Nami, ma enggo payo kata bapa, nak. Ma enggo, kai nina bapa, ikut perintah. Siap. Perpulungen si mehamat, perpulungen si rate ceda. Landek kita petungko-tungko bagenda man kam sembuyak kami ras teman sendalanen kami kerina. Erkite-kiteken tenah sembuyak kami, Sebayang mergana Telhar Pudun. Man kam kerina sembuyak kami. Sekalenda sicawiri me kari adat abang kami enda. Makana ku pudi wari pagi, anak kami Sebayang mergana si dua enda pe tehna uga kerna sejarah perjuangan orang tuana. Sembuyak kami, ntah uga gia enda akapndu pengalo-ngalo kami kam, kurang mengayak akapndu kami nandangi kerehenndu. Bas sada enda, ula tama-tama ku pusuhndu, sebab kami pe bage nge ngenca ngasupen kami ras pemeteh kami. E maka ku pudi wari, siajar-ajaren kita, kami sembuyakndu enda. Umur nge ngenca enggo meganjang, tapi adi pemeteh, siajar-ajaren kita. Bagi kata anak beru kami ndai, abang kami enda, Sebayang mergana enda, enggo ndekah ia sakit. 17 tahun baba-babana penakitna, e marak-arak impal kami si beru Milana ras anak kami Sebayang mergana. La kurang tambar, la kurang penami-nami. Peratenta keleng ateta nandangi abang enda, tapi keleng ate Dibata nandangi ia. E maka piga-piga wari si lewat, enggo keri beras jemputna, enggo suh padanna. Maka dat berita kita kerina, maka abang kami enda enggo lawes nadingken kita. Bas sada enda man kam anak kami, Manda ras Keris nangku. Bapandu enda, ia tandai kalak nakku. Bas keluargata pe, ia salah sada penggurun. E maka man kam duana, ikut-ikutlah jejak bapandu nakku. Tandaindu kerina sembuyakta, tandaindu kerina kalimbubunta. Adi masalah umur ningen, kam pe enggo seh umurndu duana. Ndai pe enggo sangketken kalimbubu kerna tanda-tanda man bandu. Enda nakku labo enda sekedar tanda ngenca, enda sekedar penginget man bandu. Maka kam pagi ingetndu kerna sede, maka ula kam lupa. Adi lit jodoh, legindulah diri kalimbubu nakku apai pe la ndabuh, la erndobah, baik ia Perangin-angin, baik ia Purba, baik ia Gurukinayan, ntah pe Milala si ngumpan nandendu. E maka man kam, impal kami beru Milala, Kak, labo kam ngenca kebenen, Kaka. Kerina kita kebenen. Aku pe sengget erkite-kiteken berita si bagenda rupa. Sebas grup kataken abang enda enggo mendingan, enggo banci ku ruangen. Piga-piga wari kemudian, dat berita kita si bagenda rupa. E makana labo kam ngenca enda man Apulen, kerina kita keluarga man Apulen. E maka jenda nari ku pudi, ras-raslah kita ngarak-ngaraksa anak parang enda. Makana ku pudi wari, banci tading dolat bapana man bana duana. E ngenca kata bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ampeken sabena. Perpulungen si rate ceda, si amati kami, kam kalimbubu kami kerina apai pe la erndobah. Bagi nina sembuyak kami ndai, senina kami ndai Bahar. Sengget tuhu kita. Adi nin kami memang senina kami enda ndekah tuhu sakit. Enggo me enda kami rusur ras kam Momon erminggu kalak si enda. Meriah ukur kami jumpa Mon-mon sangari minggu e. Sebab adi inget-inget, uga dekahna, uga kelekna pinakit si ibaba senina kami. Mon-mon kami pe labo ukur kami kalimbubu kami. Uga nge pudi-pudi wari enda kari senina kami enda ate kami. Tapi berkat pasu-pasu totondu kalimbubu kami, bage pe kita kerina. Malem. Enggo ka banci kita jumpa bas ingan-ingan si tertentu ia. Bage me rusur kegeluhen ibaba-baba bertahan senina kami. Ntah kam pe kalimbubu kami begindu nge nai. Piga-piga tahun si lewat, seh ka kelekna. Posisina i Medan. Erbual-bual kami ras impal kami beru Biring. Ertoto aku. Seh min kita i Jakarta, i Bekasi, bas kutata nina me rusur. Bage mon-mon kami anak berundu Sebayang, ngarak-ngarak kami anak berundu senina kami enda. Jadi bagem enggo lawes anak berundu. Sirelaken sidungi me dahinna i bas wari enda. Seterusna man nande kami. Sirelaken anakndu melala kami anakndu nande. Labo min kapndu payo. Kam narohken anakndu. Kami me mintendu narohkenca kam. Tapi enda peraten Dibata. La tertogan bagenca kepeken. Padan senina kami janjina ras Dibata. Anakku, duana kam, uga nina kalimbubuta. Ingetndu. Ingetndu uga nina ndai sanga kam itamaken tanda-tanda, tamaken bulang kerina. E maka bagem senina kerina siajar-ajari anakte, maka malem te kalimbubuta. Sidungi me dahin seninate, janah kita kerina tadingkenna mejuah-juah. Selamat jalan, teman senina, Bapa Manda. Ngadaplah kam sesuai imanta. Iman kami, kam enggo jumpa ras Bapa. Malem atendu, dolatndu, man kami kerina bage pe anakte, tadingkenndu bas doni enda. Bagem ningku sitik bujur. Kami pe sembuyakndu si perbesi nari ngataken ikut erceda ate atas kelawesen abang enda. Bage enggo nda sieteh, abang enda enggo ndekah sakit. E maka labo kam kerina, kami pe sembuyakndu si perbesi nari ngataken ikut erceda ate atas kelawesen abang enda. Man anak kami, tadingken abang enda dua. E maka, anak kami, ula kam mbiar, kami nterem bapandu. E maka kai pe pagi lit masalah, gembira ataupun duka, ras-ras kita pekenasa. Em kata sitik bas kami nari, sekali nari kataken kami, kami pe turut erceda ate atas kelawesen abang enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, man banta si Semboyang Gunung, khusus panggongta, mari kita ku lebe. Perpulungen si mehamat, perpulungen si erceda ate. Kami pe sembuyakndu bas gunung nari ngatakenca turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas berpulangnya Bapa dua wari si lewat. Payo, kami pe enggo me ndekah sitandan ras. Orangnya kalem. Tetapi peraten Dibata si jadi, endam kita harus sabar-sabar, megegeh kam ngaloken si bagenda rupana. Man senina kami, duana kam, bapakndu punya kesan di kami Sebayang baik. Harapan kami, adik kami, begitulah terus yang harus kam teruskan seperti apa yang sudah dibuat sama Bapak. Kami pe bage ngenca ngerana i bas Sebayang Gunung nari, aku nda puang, ni puang sekalenda, kalimbubu perangin-angin, e maka jah nda aku kundul senina. Bagem bas kami nari, mejuah-juah kerina kita tadingken bapa kami enda. Bujur ras mejuah-juah. Perpulungen si mehamat, perpulungen si rate ceda. I bas kelawesen senina kami, Sebayang mergana, Tentuna kami pe kerina seninandu Pinem mergana ikut rate ceda. Bagi enggo sibegi kami bahwa senina kami enda enggo ndekah sakit, janah pe enggo itambari, kerina pe enggo inotokenca. Tapi enda la kap peratenta si jadi, em peraten Dibata. Tentuna mindo kami man kam, turang kami, bage pe agi-agi kami kerina. Tetap kam erpengendes ku Dibata i bas ngaloken kejadin si bagi enda rupana. Sabna tek aku, cara kai pe karninta da kam bagenda denga situasi sangana, lenga bo teralokenndu secara keseluruhan. Tapi seh pagi waktuna, nese sitek-sitek kearun atendu e, e maka tetaplah kam erserah nandangi Dibata, maka kam pe megegeh. Kuakap enda kataku enda, kata tambahen nge enda ngenca. Bujur. Pertama-tama, bujur sikataken Dibata, terlebih, walaupun kita gundari bas erceda ate, oka. Jadi, jenda bercerita aku. Kaka enda, kaka Karo enda mekin. Ngodo kam setandane, ras nande pe nai meriah. Mekin, ras nande, nandeku. Bage me ya. Jadi, arah beru Tarigan e. Jadi, banci kang kita bapandu bersepemeren. Arah beru Tarigan. Jadi, aku pe i bas adena kusungkuni kaka nande Papin, gua situhuna perkakadenta. Supaya ndiher pe kita, mekin. Terus kaka enda pe, ya ka, bagi nderbih pe kataken man kaka, walaupun anakta enggo idilo Dibata kaka, ningku, kami pe ikut sed ate. Sabap kami meriah ras made enda. Mekin. Waktu ia pe sakit, sensi ndai, piga-piga tahun ia sehat. Waktu ia sakit, sensi ndai, usur kang ku gereja. Mekin. Usur kami ngerana ras made enda, mekin. Jadi bas bagian kaka beru Karo, bage pe permen kami, walaupun anak kami enggo idilo Dibata, i bas adena kami pe ikut erceda ate ka. Bage pe permen kami, bage pe kempu kami. Jadi, kukataken man kam, duana kam kempu kami, ya, jagandu mamakndu, ya. Bicara ndele ia, bersusah dia, perkuanken langsung, ya. Perkuanken, bage pe Karondu. Yakin, mekin. Jadi jagandu ia, adi bagi tangis ia, sitik labo dalih. Mekin, ia pe kam morah kal atena bagi bapandu, kam pe situhuna bagi kempu kami, morah kal atendu bapandu enggo idilo Dibata, walaupun enggo ndekah ia sakit, tambar labo kurang. Mekin. Jadi sempat kandu anak kami, bage bapandu, ikut kang ia bertanding, arti kata nonton bertanding Mamre. Gua nakku ningku, ma sehat kam nakku? Sehat, Pak. Ras kang kami je tahun si mbarenda, bage tahun si mbarenda, idorong kang bapandu enda. Ndedah kang, ndedah kang kami bual kami je, ras permain pe bage kang memang. Ya. Jadi, i bas enda nakku, bage pe kaka, bage pe permen kami, permain kami, kami situhuna kal turut berdukacita i bas kelawesen anak kami Sebayang mergana. Bagem ka ya, bujur. Perpulungen si erceda ate, si nihamati kam, kam kerina kalimbubu kami, apai pe kam la erbahan. Kami ka ngerana jenda, sembuyakndu Pencawan mergana. Kami ikut ngerasa kehilangan. erceda ate i bas kelawesen impal kami, Bapa Manda, yang sudah bertahun-tahun sakit. Tapi man kam, agi kami Nande Manda, toto kami kam tetap kuat ras anak kami. La lit si kurang bandu, khusus juga anak kami Manda dan Dev. Semua sudah kam lakukan yang terbaik untuk Bapak. Tapi percaya, ternyata Tuhan lebih sayang dengan Bapak kita, sehingga Dia memanggilnya pulang ke rumahnya. Jadi, pesan bibi sama kam, nakku, tetap kalian saling menguatkan sama mamandu. Bagaimanapun mamandu pasti dia akan kesepian karena bibi sudah merasakan duluan. Jadi, kalau ada mamandu lola-lola, kam yang hibur dia karena kam lebih muda dan lebih bisa tahu bagaimana perasaan nandendu. Kami percaya kam bisa menjadi kebanggaan di dalam keluarga, walaupun bapakndu sudah nggak ada. Tetap kuat kam, dekku, Nande Manda. Nese-nese sita. Nese-nese sita. Kesedihan pagi menjeranjar pagi bagi remang. Menjeranjar pagi. Kurang kesedihan dekku. Bage pe anak kami Manda ras Dev. Tetap kuat, nak. Man kam pe, bibi. Sehat kuat kam. Amin pe enggo lawes anakndu ndai Tuhan. E kap Tuhan si mehulina. E ngenca bas kami nari. Bujur. Perpulungen si mehamat, perpulungen si erceda ate, si nihamati kami kam kerina kalimbubu kami Milala mergana, jenda kami tedis anak berundu, ncidahken rikut ras ate ceda i bas kelawesen anak berundu Sebayang mergana, senina kami. Teman senina Sebayang mergana, i bas wari Rabu si nderbih, anak kami Sebayang mergana, Bapa Nanda, Bapa Manda, enggo ia ngadap man Dibata. Adi kita ngerana kerna anak kami Sebayang mergana, nggedang si man turinken, melala si man turinken. E makana i bas kelawesen enda kerina kita erceda ate, ermorah ate, erdandanken kesirangen ras anak kami Sebayang mergana, Bapa Manda. Terlebih-lebih kaka kami beru Purba, bage pe permen kami beru Milala. Terlebih-lebih kempu kami Sebayang mergana duana kam Manda. Bage pe anak kami kam duana, Del ras Sendi. Sitik ituriken kami kerna anak kami Sebayang mergana, Bapa Manda. Rikut ras pengidah kami, maka Bapa Manda enda me labo ate kami pekitik kam duana kam, anak kami Del ras Sendi. Ia me si norsor bayakndu ndube. Ia me si norsor Bapa Sebayang mergana. Tapi la peratenta si jadi, lampas ia sakit. Saja bas ia sakit, idah kami, kami teman seninandu, si luar biasa iakap kami, terlebih-lebih permen kami Milala, beru Milala. Uga pengarak-ngarakna anak kami Bapa Manda si luar biasa, berpuluh-puluh tahun, tapi kai si terjadi i bas wari Rabu ndai, enggo pe kin seh padan perjabunna ndube, makana je enggo ia ngadap man Dibata. E maka bage-bagem senina kami Sebayang mergana, apai pe kam la erdobah. Terlebih-lebih kaka beru Purba, permen kami beru Milala, bage pe kempu kami duana kam Sebayang mergana, Manda ras Agin. Bage me anak kami Del ras Sendi, enda sada tanggung jawab si mbelin. Uga ngarak-ngarak kempu si tadingken Bapa Manda si dua enda. Tetaplah kam mediate, arih-arih, arih-arih kam ras permain beru Milala. Gelah kempu enda duana, aminna gia enggo isirang ras orang tua, tapi ia tetap la ia merasa kehilangan. E maka bage-bagem senina kami Sebayang mergana, apai pe kam la erdobah. Ngandung ula ngandungsa, morah ula morahsa, ceda ula cedasa, gelah i bas ndalani wari-wari ku si pudi enda, ku si reh enda. Tetap kita sehat-sehat kerina itadingken anak kami Sebayang mergana. Bage me ning kami, tegun sepemeren, erkondangken kalimbubunta Milala mergana. Nterem kami jenda, anak beru Sebayang mergana, anak beru Milala mergana, banci kami peganci-ganci, sebab katangku enda kata tambahen nge enda ngenca. Bagem kuakap bujur ras mejuah-juah, apai denga kita si nambahisa.